Didin xwesmê te her tişt wilo westinî, bi xwîna canê xwe yî zerar sal gulîstan şîn kirî. Di çilrojiya şehîd Salih Muslim de em tevayî şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi bîr tînin, bejna xwe bi rêz, bi hermet li ber bîranîna wan ditewînin û di şexsê wan de berî ku em dest bi programên merasîmên xwe bikin, em we teva dawet deqek rêzgirtin li ser canê canboriyên azadiyê dikin. Şehîd rêberê têkoşîna me. Her wiha bingeha demokrasî û aştiyê ya di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de xwedî roleke girîng e. Bi vê jî sê dewreyên ne li dû hev her serokatiya sî de tê ravekirin. Roja 11 Adara sala 2026 an, piştî rêwîtiyeke dirêj a têkoşîna siyasî û xebatên dîplomasî ku tê de parastina azadî û rûmeta gelê wî armanca sereke ye, li nexweşxaneyeke Hewlêr a Başûrê Kurdistanê di encama nexweşiyê de oxir dike û ter li nava refê neviran dibe. Û çi derve bûne yanî Kesekî wisa kanibin dema ku pêşengtiya partiyekê bikin. Jin bû, pir nêzîkî ciwana bû, pir nêzîkî civakê bû, nêzîkî xwezayê bû. Ê civak xwe dipêkan. Ji bona wê ji kesayetekî em karin bêjin bi rastî komînal û komîn bû. Yanî. Piştî ku me pêkayê di hemî qonaxên me de cî girt. Ji ber vê ne wekî tenê şexsiyetek siyasetmedarekî me lê dikin. Navê welat bû. Dîroka a tevgera me siyasî li Rojhilatê Kurdistanê. Şehîd namirin. Di çilrojiya pêşengekî Tevgera Azadiyê, pêşengekî Partiya Yekîtiya Demokratîk, Partiya Şehîd e, em çilrojiya wî bi bîr tînin. Em di şexsê wî de û her pênc hevalê wî yê ku di destpêka avakirina Partiya Yekîtiya Demokratîk de hatine şehîdkirin, hemû heval û hogirê wan bîr tînin û bejna xwe li ber wan tewînin. Bi rastî em di hizûra bavê welat de ziman lal dibê. Ji ber însanekî ku bi dehên sala, 40 sal bêhtir ji jiyana xwe hemû kire di xizmeta civaka xwe de. Di 2003 de dema ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hate avakirin, yek ji muessînê wê nabû. Rejîma Behs gelek cara astengî jê re derxistin. Wekî ku hûn dizanin avêtine zindanê de jî. Ema ew nebû sebeb ku gavê bi şûn de bavêjê. Tam berûvajiyê wêne israr kir di xeta azadiyê de. Di encamê de bû bavê qehremanek û lehengî bû bavê şehîdekî jî. Bavê welat nîşaneyekî tekoşînê û fedakariyê ya gelekî ya taybet gelê Kurd û di nava partiya me de jî rolekî gelekî girîng leyîst. Rast e koça dawî kir sersaxiyê ji bo we malbat hemû hevalê wî dixwazim lê bêguman partiya wî na hevalên wî na wê wê kedê heta dawî bibine serî. السيدات والسادة الحضور الكرام ممثلي الأحزاب والقوى السياسية والاجتماعية والعسكرية ممثلي الإدارة الذاتية المجالس والعشائر والمؤسسات المدنية والمنظمات والشخصيات الوطنية الرفاق والرفيقات في حزب الاتحاد الديمقراطي نرحب بكم جميعا ونثمن حضوركم الكريم وتلبيتكم لهذه الدعوة ومشاركتكم لنا في هذه المناسبة الأليمة. لقد كان الراحل مناضلا حقيقيا خاض دروب النضال الصعبة من الزنازين والاعتقال إلى ساحات المواجهة والتضحية. لم تكن حياته سهلة بل كانت مليئة بالتحديات حيث دفع أثمانا باهظة وكان أبرزها استشهاد نجله شرفان. في معارك الشرف ضد تنظيم داعش ومشاركة ابنه الآخر في ثورة الحرية وانخراط عائلته بأكملها في مسيرة النضال. كرس حياته لخدمة قضيته ومبادئه، وكان مثالا للكردي الأصيل الذي لم يتخلى عن قضيته رغم كل الصعوبات. لم تنكسر عزيمته رغم المعاناة والملاحقة والاعتقال والتعذيب، بل زادته هذه التجارب إيمانا بعدالة قضيته وإصرار على مواصلة الطريق. غادرنا الراحل في مرحلة تاريخية دقيقة ومهمة تفرض علينا مسؤوليات كبيرة في الحفاظ على المكتسبات وتعزيز دورنا السياسي في المرحلة الانتقالية في سوريا، والمضي قدما في بناء المجتمع الديمقراطي وتطوير الاتفاقيات التي تخدم مستقبل شعبنا. سيبقى الراحل نجما في ذاكرة نضالنا ورمزا حيا للسياسي والدبلوماسي الحقيقي وقوة الوصول للحقيقة والسعي نحو الحرية. وفي هذه المناسبة نجدد العهد بالسير على خطاه والتمسك بالمبادئ التي ناضل من أجلها والعمل بإخلاص لتحقيق الأهداف التي كرس حياته لها. يشرف مجلس سوريا الديمقراطية في هذه الفعالية أن يشارككم اليوم استذكار محطة حزينة في تاريخ نضال شعبنا، محطة رحيل قامة وطنية فريدة المناضل صالح مسلم. لم يفصل فيه القضية الكردية عن القضية الديمقراطية الوطنية السورية، بل جعل من الحوار والتشارك أساسا لأي حل حقيقي. لقد كان نائبا لمنسق هيئة التنسيق الوطنية وعضوا فاعلا في المجلس العام لمجلس سوريا الديمقراطية، مؤمنا بأن العمل المؤسساتي الجماعي هو السبيل الوحيد لتجاوز الأزمات. ختاما، نتقدم مجددا بأحر التعازي وأصدق المواساة لأهله ورفاقه جميل الصبر والسلوان. Em di serî de di şexsê Şehîd Salih Muslim de Bavê Welat, tevahî şehîdên Tevgera Azadiyê, tevahî şehîdên heqîqetê, tevahî şehîdên doza gela em bi bîr tînin, bejna xwe li beramberî keda wa, tekoşîna wa ditewînin. Hevalên hazir, îro çilrojiya heval Salih Muslim ji bo wêna em serî de sersaxiyê ji bo malbata wî biçûk û malbata wî mezin, partiya wî û tevahî gelên hazir em dibêjin serê me tevahiya sax be. Ji bo ku em doza heval Salih Muslim û tevahî şehîdan bişopînin, gerek erk û mîsyonên tevî ser milê me de em zêdetir xurt bikin. Taybet wek partî, wek rêxistinê jin ku îro rola me yê sereke ye ku em hîn zêdetir rêxistbûna xwe xurt bikin. Lîst û pîlanên li ser me çêdibin em vala derxînin. Ji bo ku em mîrasê şehîdan bişopînin gerek em doza wan bişopînin. Ji bo ku em tekoşîna şehîdan bişopînin gerek em xwedî li xeta wan derkevin. Ji bo wê ez dibêjim Carek din serê me tevahiya sax be, îro di çilrojiya Heval Salih Muslim de em sersaxiyê ji bo me tevahiya dixwazin. Bi rastî dema ku em çilrojiya tekoşer Salih Muslim bi bîra xwe de bînin, ne tenê em bêjin çawa jiyan kir, çawa koç bû, çi xebat kir. Lê belê em bêjin çawa em xwedî li xewn û xeyalê wî derkevin. Em xwedî derkevin li pêkanîna mafê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistan û tevaya Kurdistanê de, di biratiya gelan de ku li ser ji destpêka şoreşê de xwest biratiya aştiya civakî di deverê de ava bike, ez bawer im bê navber tev digeriya ji bo ku hemû pêkhateyan bigihîne hev. Xwîna 15,000 şehîd, zêdeyî 20,000 şehîdên zindî ji bîr nekin. Ku îro hemû komploger ji dewletên navneteweyî hegemûntayayê ku herêmî dixwazin. Vê ronahiya ku li Rojavayê Kurdistanê vêketiye ji bo bazarên xwe, ji bo tîcareta xwe, ji bo enerjiyê tev de jî têk bibin. Xwîna gelan li ba wan gelekî erzan e. Lê em dibêjin xwîna şehîdê me, di serî de Rêzdar Salih Muslim û hemû şehîdên me gelekî gelekî buha ne. Em weke Tevgera Civaka Demokratîk jî ji wê şopê venagerin, ji wê xwînê nagerin ta ku em bigihêjin azadî. Tiştek ji serxwebûn û azadiyê jî bi rûmetir nîne. Şehîd Salih namire, Şehîd Salih namire.